Ruby et Jean Regnault, qui est orné et honoré d'une presse. Le maréchal Juin félicite ces deux généraux d'avoir obéi à un devoir de conscience en rouvrant, comme il dit, le dossier d'un chef malheureux, des raisons de politique internationale qui y poussaient. Il est très certain que les Français se trouvaient à ce moment-là menacés par l'envahissement de la Prusse. Vous savez que la Prusse avait... L'Empire, le régime, avait été en minorité. Les non ou les abstentions l'avaient emporté sur les oui. Alors Eugénie, l'impératrice, il y a quelqu'un dont le rôle est bien curieux à suivre dans cette aventure, c'est Thiers. Ça n'est pas mon histoire, mais laissez-moi vous dire en un instant le comportement de Thiers. Thiers avait été depuis 1851 à commettre. Maintenant, on n'en commettra plus. Il faut faire un barrage, même militaire. C'est lui, là. Il est malade. Il vient de le tuer. Non. Je pense plus que c'est lui qui a cherché à le tuer. Mais qu'est-ce que t'en sais? On n'a rien vu. Mais bien sûr que si, regarde sa dégaine, sa gueule de psychopathe, et lui là-bas, là. Sa gueule de psychopathe? Mais tu t'écoutes quand tu parles? Enfin, j'essaie juste de savoir qui est le gentil et le méchant. On n'a qu'à appeler les flics. Ben oui, appelez les flics. Une ambulance, ta mère, je sais pas, quelqu'un, quoi.
Tout va bien, monsieur? Monsieur? Police? Vous êtes blessé?
déjà rentré? T'as faim?